Ga pa da sa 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 ga pa da pa da pa da. Bongyong. Oi, Bongyong. Konatsi kedamjui lo ho? Dawang tha ho. Kelak onglo. Kopilo kangpo ho? Jo la ne phone battery ave ho, phone battery nang charge pitha. Oh. Opo. Pilo? Kene ti. Pi mate ko, alam le nangthan non, na jat alam ta ho, ne kam kedam thuji, papra matik lo. Oh no! Mo ne school ta online class kam ta ho. Oh, okay. Nijir po ne phone si damlo, anang nam pilo. Ha? Phone? Oh no! Po, pusi phone nang ham hai lo. Nangtum school kedun ke tangton ko bon ke. Aya na ne phone long veng nangpo. Bai, osomar atum ta. Arnisi head CM sir kevang ahut ke ningkon online class alam ke thangtang ke le mati. Oh, osomar atum ta. Ba, keyboard nang phone ave ma? Tuve game mathu la mat battery delo. Yo, so phone si van lo. Lo. Korjang chingki pha. Ne telo ko phone nginap kangtung along nang nam delo. Lapu kali lo ante ne son biding thanpo. Ke bidi lo ko. Dak mau. Oh. Kalang ma? Mungkin lasonsi longlo. Ta koson ma ko ne long phone avedet ke. Lapen ke ho. Oh, kopulo ante? To ne phone kori po nangpo pu phan. Kori noi. Komat phone dilo ne? Oh, komat lo ne, anung bot ni. Hello. Hello. La Pongyong apo lo ma ho? Oh, moi oh, che oh, to pu tha. Anke online class si thatpo. Eh. Lasi Pongyong aphan phone nang ik deno. Oh no! La, online class tame pi rong pu mate. Oh, chok-iji, chok-iji. De, lasi nangthan rai ho. To, to. Ibi lo ante ho. Oi, to, to, to. Longpo kui ke nang ta. Longpo ma? Ah, hok lo longpo. Jadi ta phone en longpo konti. Game pathu som le. Chok, ne ta phone 3G charge pu. Ta game pathuji. Ho, chak aling lo. Oh, de. Pathu lo na. Ta konang ke korjang chingki rong em bo phone longpop te. Chingki kira tu game pathupo. Oh, den de pathu na. Ja ho, na kunu na tau dai bi han tha. Apunu na la dam. Yo ko ho da. Nang pinu tum sok e kelang dunji pu la ta hala. Ali dui ta dalang kebok dunji pu. Hu dak rit malom dunji pu. Thang ho dak mang ta ho alom so. Dak mang ta ho po tum ho. Yo kam do. Upek kam lo mau nangtum ke la game pathu lo bo. Oh no. Pathu ma vela ti. Pathu ma vela ti yo. Eh, korli. Ani ma ke la basically lelo, non non ke ho, bang sok e por ho, sok e nang du nangpo itum ta. Mate nangtum ke tak tang elo ma ho. Ke dam bo lon ta ho ne ke. Lang de ko punu dai ni tho. Kopi alam lo ma ho to, nangthan si rang rang to. Lo lo si ini le, ini le. Oi, oh. Ko. Na sin ten ik kari ro ke, kedam jui lo. Na hok ta dam de lo, nang ik kari ro te la ni, vang ni vang la, game pathu, game pathu do lo te anang chopo, kepi adim dom, duk bola. Okoryang kachingki, okoryang kachingki. Arnisi bak kam to lo te, ipo, na lo matum le, kam keklem re le okoryang kelongji, ma pusi. Nangthak rong titi mati ko. Kalang ma lo? Kalang lo lake ani, vang ni vang ta. Hako ason kali lo po pusi nangthak rong titi ke hako ke kam klem ra ta koryang long pu. Sita non adin akai ke Vek phoi do nai gari motor pu vek phoi ani vang ta pang-e lep tangka maha kedo nangji pusi nangthak rong dige. Laso ahar ke bai ahi dike tak ta la netum ahi ni velo hala dak ta la nangli ni pen. Bahai ni, bahai ni velo. Hala aphan ke chulom. Apaisa ave rek rek rak pata. Ha, laso a-en phir pune asen phir pune pene ase kethe nangji pu. Ave rek rek rak apaisa nampidet. Kam si keklemji ma pu kam ta klemklelo la phone kachingki la game kepathu pen abhere ke thekthelo ha ne hem arisomar kari rote. Hala puna pata avedetlo lo. Hala dak ta jine te nelo. Kehang ong, kehang ong si. Nang singke hu dak nang-ik kari ro kacheplang anta melo. Dotha ante, adu. Oi, ne. To. Ne. Nang pinu tum sok e dolang dei. Oi, to, to. Dei, dotha. Chalo bonte tum ta chikang milo bo. Dah, mante. Dah. Dah. Dei. Nak chitung na. Umre sari.